Angin kencang disertai hujan deras menerjang wilayah Boyolali Kota, Selasa siang, tanggal 20 Januari. Sejumlah pohon tumbang di berbagai titik, mengganggu lalu lintas dan aktivitas warga. Laporan pertama diterima Satpol PP Boyolali sekitar pukul 1:30 siang. Kepala Satpol PP, Putatik, langsung turun ke lapangan dan berkoordinasi dengan BPBD serta Dinas Lingkungan Hidup. Petugas gabungan dari Damkar, Satpol PP, BPBD, Polisi, TNI, hingga PMI bahu-membahu mengevakuasi pohon tumbang di Jalan Boyolali Jatinom, Jalan Perintis Kemerdekaan, kawasan Indrokilo, hingga pusat kota.